An dara gníomhaíocht eacnamúla ná gníomhaíochtaí tánaisteacha. An rud atá a gceist anseo ná uimhir a hain, ábhar nádúrtha a fháil, nó go bunúsach bunábhar a fháil. Anseo feictear go bhfuil rudaí a fháil ón domhain nó ón áirithce, sa gá seo iasc. Inchur a chuirns muid ar an stuff seo. An dara chéim a bhainins le gníomhaíochtaí tánaisteacha ná an stuff a dhéanann tú leis an inchur sin. B'éidir béicreacht nó cócreacht nó sa chas seo craccan an éisc a bhaintmhaid agus pacastú a dhéanamh. Déantar é seo ar fad I bhfoirgnamh dar bhain an monarchan agus an próisis a chuirns muid ar seo. An tríú chéim a bhainins le gníomhaíochtaí tánaisteacha ná an rud a tharlaíonn I ní an monarchan, so nuair a théanns na targaí amach chuig na siopaí. Nuair atá na habhar críochnacha chuirns muid targaí orthu nuair atá siad ré, mar shampla méire éisc nuair atá an éisc ré le gol ag na siopaí. Agus aschur a chuirns muid ar na targaí seo. Ach cén fág go mbeadh cólacht ag gcuireadh fréamh a bhunú in éireann sa chéad dul síos? Cén fág go mbeadh siad ag gcuireadh monarchan a bhunú ar churbe? Well, caithfar spás a bheith ann le foirgnamh a thógáil, ba cheart go mbeadh an talamh cothrom agus níos tábhairtaí ba cheart go mbeadh sé saor. Ní féidir monarchan a dhéanamh I lár na cathrach fach an talamh a bhádró géir. Ní féidir sléibhte a bheith gceist a chuirt. Ansin, caithfar na áiseanna iompar a bheith go maith freisin. Tá muid a cainteanis faoi b'éidir eitleán leis na targaí agus an aschur a chur amach agus an inchur a áilisteach freisin. Seans má go mbeidh mótarbhealach ag taistil ní hamhaint an na haibreoirí ach leis na targaí a thaistil chomh maith. Maidir leis an lucht oibre cais siad feadh go maith agus léinte. Cíníonn sé sin go bhfuil cólachtaí ag géirí oibreoirí a bhí ag an gláiste nó ag an ollscoil. Tá siad sin ag géireadh daoine a bheith ag obrachóib a bhfuil scileanna ar leith acu agus a bhfuil intleacht I bantló. Tá ról lárnach ag an rialtas freisin. In éireann mar shampla tá polasathe ag an rialtas bunathe ar cáin agus cuirtear deontasaí ar fáil do chomhlachtaí idirnáisiúnta bunúin seo freisin. Comhlacht a d'éirigh leis bunúin seo ná intel, comhlacht Meiriceánach. Bhunaigh siad fréamh I léim bhreadáin I gcontaí Kildare. Aon fág raibh intel ag gcuireadh fréamh a bhunú an seo? Well, tá an cáin fíor íseal do comhlachtaí in éireann agus fuair intel deontasaí an rialtais. Tá sé díreach an aice leis an M50 agus garga ar Fort Baile Clia, tá blast oibreoirí ar fáil I léim bhreadáin, agus tá léim bhreadáin I lár Maidhnuad agus Baile Clia. In intel plastach agus silicon isteach, ansin déantar microtechnoliacht air agus chuireann siad amach microleisna le haidhríomhairí. Mar gheall go bhfuil an stuff seo éadrom go leor, chuirns muid tionscail éadrom ar comhlacht mar intel.